te llamas, niñu? ¿Quién eres? Oye, niñu, ¿te sientes bien? ¿Te sientes bien, niñu? Despierta.